السلام عليكم ورحمة الله. كيف حال؟ زين. هل تقرؤون الدرس في البيت؟ نعم مولا. Have you done the homework? نعم. نحن ندرس من دروس السابقة ألوان. ما معنى ألوان؟ لون جمع ألوان colors. هل تذكر؟ انظر. Which color is this? أحمر. The next الثاني أخضر. What you say? Arabic word of أخضر. Green. أزرق. Arabic word of أزرق. Green. Sorry. Blue. أزرق. Blue. Which color is this? أسود. What of you say? Arabic word of أسود. Black. Which color is this? Violet. Arabic word of Banafsajiya. Which color is this? Orange. What of you say? Arabic word of Burtukaliyun. Which color is this? White. Arabic word of Abiyalun. Which color is this? Yellow. Arabic word is أصفر. هل كتبتم؟ نعم. أحمر. أخضر. أزرق. أسود. بنفسجية. برتقالي. أبيض. أصفر. هل تفهمون؟ نعم. اليوم ندرس الدرس السادس حوار في البيت. A conversation at home. حوار في البيت. A conversation at home. ما معنى حوار؟ ما معنى حوار؟ conversation. لقي صديق في السوق. بين الحوار شامل وعادل. شامل السلام عليكم. عادل وعليكم السلام. شامل كيف حال؟ عادل زين الحمد لله. عادل أين أنت؟ أين أين ذهبت؟ شامل ذهبت إلى السوق. ومن السوق ماركت. شامل لما؟ عادل اشترى خضروات وفواكه. هل تفهم ما معنى خضروات والفواكه؟ Fruits and vegetables. Conversation means حوار. حوار conversation. هل تفهم؟ نعم. All of you take your textbook. حوار في البيت.
A conversation at home. വലതു അസ്സലാമു അലൈക്കും യാ ബാബ. അൽഅബ് വഅലൈക്കും അസ്സലാം വറഹ്മത്തുള്ളാഹ്. കൈഫ ഹാലുക യാ ബുനയ്യ. വലദ് സൈൻ അൽഹംദുലില്ലാഹ്. വകൈഫ അൻത യാ ബാബ. അബ് ബിഖൈർ. അയ്ന തുറൂഹുൽ യൗമ. വലദ് അറൂഹുൽ യൗമ ഇലാ ദുബൈ. അറൂഹുൽ യൗമ ഇലാ ദുബൈ. ഇന്തി മുലാഖാത്ത് തിജാരിയ. الأب متى تخرج من البيت؟ ولد الساعة 9 إن شاء الله. أب أين شنطتك يا بني؟ ولد وضعتها في الرف. أين ماما؟ أبو أظن أنها في المطبخ. ناديها. ولد يا ماما وينك؟ ولد يا ماما وينك؟ أهلا يا ابني، أنا موجودة في الصالة. ولد أين ثيابي؟ شوف في الرف. ولد هل أزلتها؟ أي أزلته وكويته أمس. ولد الرفو مؤلق يا ماما. ما في مشكلة، خذ المفتاح عندي. ولد شكرا يا ماما. All of you listen. ولد السلام عليكم يا بابا. حوار بين الولد والأب. حوار بين الولد والأب. ولد السلام عليكم يا بابا. الأب وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. كيف حالك يا بني؟ كيف حالك يا بني؟ How are you son? كيف حالك يا بني? Meaning how are you son? ولد زين الحمد لله. I am fine. زين الحمد لله. I am fine. وكيف أنت يا بابا؟ وكيف أنت يا بابا؟ How are you father? How are you father? كيف أنتم يا طلابي؟ زين. Yes. الأب بخير. Father good. أين تروح اليوم؟ Where are you going today? أين تروح اليوم? Where are you going today? Where are you going today? التفهم. مرة الولد boy السلام عليكم يا بابا. Reply father وعليكم السلام ورحمة الله. كيف حالك يا بني؟ How are you son? How are you son? ولد زين الحمد لله. وكيف أنت يا بابا؟ How are you father? How are you father? الأب father بخير good. أين تروح اليوم؟ Where are you going today? Where are you going today? هل تفهم المعنى؟ نعم. ما معنى يوم؟ يوم day. يوم day. يوم جمع أيام. يوم جمع أيام. Yes. الولد أروح اليوم إلى دبي. عندي ملاقات تجارية. I am going to Dubai today. I am going to Dubai today. عندي ملاقات تجارية. I have business meeting. I have business meeting. أروح اليوم إلى دبي. I am going to Dubai today. عندي ملاقات تجارية. I have business meeting. هل تفهم المعنى؟
Yes. الأب متى تخرج من البيت؟ متى تخرج من البيت؟ When you are going from the house. When you are going from the house. ولد الساعة التاسعة. ما معنى الساعة التاسعة؟ 9 o'clock. الساعة التاسعة 9 o'clock. الأب أين شنطتك؟ يا بني. Where is your suitcase? Where is your suitcase? أين؟ Where? ولد وضعتها في الرف. أين ماما؟ She kept it in the shelf. She kept it in the shelf. ما معنى الرف؟ رف means رف shelf. رف shelf. She kept it in the shelf. Where is your mother? Where is your mother? أين ماما? Where is your mother? الأب أظن أنها في المطبخ. ناديها. I think she is in the kitchen. I think she is in the kitchen. Call her. الأب أظن أنها في المطبخ. ناديها. I think she is in the kitchen. Call her. ولد يا ماما وينك؟ Hey mother, where are you? الولد يا ماما وينك؟ Hey mother, where are you? ما معنى مطبخ؟ مطبخ مطبخ kitchen. مطبخ kitchen. هل في بيتكم مطبخ؟ نعم. Yes. يوم day رف shelf مطبخ kitchen. All of you مرة أروح اليوم إلى دبي. عندي ملاقات تجارية. I have business meeting. I am going to Dubai today. أتفهم؟ متى تخرج من البيت؟ When you are going from the house. الساعة التاسعة إن شاء الله. إن شاء الله at 9 o'clock. الأب أين شنطتك يا بني؟ Where is your suitcase? ولد وضعتها في الرف. She kept in the shelf. Where is your mother? أظن أنها في المطبخ. I think she is in the kitchen. Call her. ولد يا ماما وينك؟ Hey mother, where are you? ولد يا ماما وينك؟ Hey mother, where are you? أتفهم؟ The next, page number 29. All of you? الأم أهلا يا ابني. أنا موجودة في الصالة. أنا موجودة في الصالة. Hello my son. I am in the hall. I am in the hall. ما معنى زالة؟ صالة hall. صالة hall. I am in the hall. Hello my son. I am in the hall. ولد أين ثيابي؟ Where is my dress? Where is my dress? ما معنى ثوب؟ ثوب جمع ثياب. ثوب جمع ثياب. ثوب جمع ثياب. dress. ثوب جمع ثياب dress. ثوب singular ثياب plural. أين ثيابي؟ Where is my dress? الأم شوف في الرف. Look in the shelf. Look in the shelf. ولد هل أزلته؟ Did you wash it?
Did you wash it? Al-Ummu, I azaltuhu wa kawwaytuhu amsi. I washed it and ironed yesterday. I washed it and ironed yesterday. Walad arrafu mu'lakun ya mama. Arrafu mu'lakun ya mama. Hey mother, the shelf is locked. The shelf is locked. Al-Ummu, ma fi mushkil. Khudil miftaha min indi. It's okay. Take the key from me. It's okay. Take the key from me. Walad, shukran ya mama. Thanks, mother. هل تفهم المعنى؟ مرة. الأم أهلا يا ابني. Hello my son. I am in the hall. أنا موجودة في الصالة. I am in the hall. ولد أين ثيابي? Where is my dress? أم شوف في الرف. Look in the shelf. ولد هل أزلته? Did you wash it? أم I أزلته وكويته أمسي. I washed it and ironed yesterday. I washed it and ironed yesterday. ولد الرف مغلق يا ماما. Hey mother, the shelf is locked. The shelf is locked. أم ما في مشكل. خذ المفتاح من عندي. It's okay. Take the key from me. Take the key from me. ما معنى مفتاح है? ما معنى مفتاح है? مفتاح key. مفتاح key. ولد شكرا يا ماما. Thanks mother. ما معنى شكرا؟ Thanks. شكرا thanks. شكرا thanks. mother شكرا يا ماما. Thanks mother. هل تفهم؟ انظر. صالة hall. ثوب جمع ثياب. dress. ثوب singular. ثياب plural. مفتاح key. شكرا thanks. هل تفهم؟ نعم. The next page, exercise 1. Make a conversation between a daughter and a mother. Make a conversation between a daughter and a mother. This is your work. Write in your notebook. This is your work. Write in your notebook. The next page. Translate into Arabic. Translate into Arabic. I am going to Kuwait today. I am going to Kuwait today. I am going to Kuwait today. Arabic word of which Arabic word? Aruhul Yauma ila Kuwait. All of you writing Aruhul Yauma ila Kuwait. All of you writing Aruhul Yauma ila Kuwait.
I am going to Kuwait today. Arabic word aruhul yauma ila Kuwait. أتفهم؟ نعم. اكتب في دفاتركم. The next, number 2. He has business meeting. He has business meeting. He has business. He has business meeting. Huwa mulaqatu tijariya. Huwa mulaqatu tijariya. Huwa mulaqatu tijariya. He has business meeting. Huwa mulaqatu tijariya. All of you writing? All of you writing? Notebook and textbook. Notebook and textbook. Are you ready? Yes. Al-awwal, I am going to Kuwait today. Aruhul yawma ila Kuwait. Athani, he has business meeting. Huwa mulaqatu tijariya. That's number 3. I kept it in the shelf. I kept it in the shelf. I kept it in the shelf. Wala'atuha fi rafi. Wala'atuha fi rafi. Wala'atuha fi rafi. Number 4. I think number 4, the shelf is locked. The shelf is locked. The shelf is locked. Arrafu mu'ilakun. Arrafu mu'ilakun. I kept in the shelf. Wala'tuha fi rafi. The shelf is locked. Arrafu mu'ilakun. Number 5. I think she is in the kitchen. She is in the I think she is in the kitchen. Alunnu annaha fil matbahi. I think she is in the kitchen. Alunnu annaha fil matbahi. I kept in the shelf. Wala'tuha fi rafi. The shelf is locked. Arrafu mu'ilakun. I think she is in the kitchen. Alunnu annaha fil matbahi. Atafam. Naam. The next. Number 5.
Sorry, number 6. Take the key from me. Take the key from. Take the key from me. Hudil miftaha mean indi. Hudil miftaha mean indi. Take the key from me. Hudil miftaha mean indi. Mama na key miftah. Hudil miftaha mean indi. Number 7. Did you wash it? Did you wash it? Hal أزل هل أزلته هل أزلته اكتب. Number 8. Yes. I washed it and ironed yesterday. Yes, I washed it and ironed yesterday. All of you. I أزلته أزلته وكويته أمسي. I أزلته وكويته أمسي. All of you, take the key from me. Hudil miftaha mean indi. Did you wash it? Hal أزلته. 8. Yes, I washed it and ironed yesterday. I أزلته وكويته أمسي. Then is number 9. Look in the shelf. Look in the shelf. Look in the look. Arabic word shuf. Shuf fi rafi. Shuf fi rafi. Shuf fi rafi. The last one, number 10. Al-Ashir. Where is my dress? Where is my dress? Where is my dress? Where is my dress? Look in the shelf. Shuf fi rafi. 10. Where is my dress? The Arabic word Aina siyabi. Aina siyabi. Aina siyabi. Look in the shelf. Shuf fi rafi. Where is my? Sorry, where is my dress? Aina siyabi. Aina siyabi. All of you, I am going to Kuwait today. Aruhul yawma ila
Kuwait. He has business meeting. هو ملاقات تجارية. I kept in the shelf. وضعتها في رفي. The shelf is locked. الرف مغلق. I think she is in the kitchen. أظن أنها في المطبخ. Take the key from me. Take the key from me. خذ المفتاح من عندي. خذ المفتاح من عندي. Did you wash it? هل غسلته؟ هل غسلته؟ 8. Yes, I washed it and ironed yesterday. I غسلته وكويته أمس. 9. Look in the shelf. Look in the shelf. شوف في الرف. شوف في الرف. 10. Where is my dress? أين ثيابي؟ أين ثيابي؟ أتفهم. Write in your notebook and textbook. تفهم. الفاظ جديدة في هذا الدرس. الفاظ جديدة. New words. الفاظ جديدة. الفاظ جديدة. اليوم. اليوم today. اليوم today. غدا. tomorrow. غدا tomorrow. أمس. أمس. yesterday. أمس yesterday. ألفاظ جديدة new words. اليوم today. غدا tomorrow. أمس yesterday. ألفاظ جديدة اليوم today. غدا tomorrow. أمس yesterday. أتفهم المعنى؟ نعم. اكتب في دفاتركم. Write in your notebook. أتفهم المعنى؟ نعم. طلابي، هل تفهمون الدرس؟ هل تفهمون الدرس؟ الدرس السادس. A conversation at home. حوار في البيت. تقرؤون كلهم في البيت. تقرؤون كلهم في البيت وتكتبون أنشطة دراسية. أتمنى لكم بخير. إلى اللقاء إن شاء الله.